Non gardén o preset, verdad? Cago en todo. Pereza, vas a chuparma. E iso que dixen, vou traer unha pipa. Que me cago en todo. Ai, espero que che cunda gastar eses 10.000. Ai, pensei, vou traer unha pipa por si me puxean, tal. E veño aquí a facer a misión e nada, teño que tirar a arma. Que pereza me das. Ai. Vale, a ver. A ver donde salo. Porque igual teño suerte, igual no. Bueno, aínda teño tres granadas. E como as granadas non contan como arma, jódeste. Onde estamos? Joder. Toma aí morto. Papi, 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 pa. Tres balas. Tres balitas pa papi. Teño unha pipa, teño unha pipa. Eu necesito balas de punto 45. Por si hai moscas. Hai as balas e as armas. 9 por tal. Non vai a ser que encontre algo disto e necesite un cargador mellor e balas. Buen pito sí. Tres balas contadas. Tres. Un tres. Espera, non sei o que había aí. Nada. Aquí? Nada, vale. Ah, creo que me falta unha zona por mí. No. Levo por si encontro algo. Sí, sobre todo con qué calibre? A ver, FMJ. Bueno, en verdad, que son as peores ou os mellores, non sei. Déxame comprobar. 72. Si disparo a cara igual teño suerte. Oh, dime que aquí hai balas. Non son, non? Non son estas. Oh, bueno, pa dentro. A ver si ahora encontro arma. Pouco a pouco. Teño aquí unha caixa de armas con que me apareza aí unha arma deste calibre, dame a risa. Confiamos, confiamos, confiamos. Ah, bueno. Ah, bueno. Está bien, non? Aquí un arma non vai aparecer, verdad? Ai. Onda, pezco, onda, cable. Non sei para que necesito, pero... Que non tiña que haber unha caixa de que agora non hai, que non necesito non hai. Estaría guai que fose alguén pa aí e lle meto unha granada redonda. Oh, oh. Si está aí. Sí que me compensa quedarme aquí. Está intentando matar desde aí os bichos de alí. Teño tres granadas. Hai unha merda de posición para meterlle a granada aí. Bala fallida, sí. Oh, está aí, verdad? Está aí. No, non está aí. M80. Está disparando. ¿De dónde está disparando? What the fuck, eso vai comigo. Ti tócame a polla. Uf, vale, balas. Si tal mete o lurk tamén. Oh, merda, me escapa. No. Ah, pero que hai aquí un... Si encontro aquí un arma... Ti ríete. Ti ríete, ríete. Ah. Creo que non vas ter puntos suficientes cando encontre un arma dun escape, do outro, do outro, do outro, do outro. 7,62 por 20 e pico. Ok. Ok. Porfa, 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 porfa. Ah. Oh. Oh, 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 oh. 9 por 21, 9 por 21, 9 por 21. Tiña bala de 9 por 21. Tiña balas de 9 por 21. ¿Verdad? Ah, aquí. De feito, no, non valen. Tiña balas de 9 por 21. Sí, pero son de 9 por 21, verdad? No, son 9 por 39. Son tontísimo. Son tontísimo. Bueno, ten algunha bala. Menos en nada. Podo aplicarlle mira? No. E cantas teño? Oh, son pés, ok. Pasito a pasito. Que non sei si... Sí, deber... Seguramente. É que se non me troleara se entraba con esta mierda, eh. En serio che digo, pero... Eu non me vou arriesgar a entrar alí con isto, se me vas a trolear. Home, non creo que encontre unha destas, non? Pero... A ver. Hostia, puro mosquitos aquí ahora. Eh? Iso aí. Sí. Escafo ou algo, non? Вон он, сука! Costoulle, eh? Isto valía pasta, non? Creo. Isto sigue valendo pasta, verdad? Non estou seguro. Unha hacha, né? Pasa por aquí. Que arma? Cal das dúas? Ay, cabrón, cabrón, cabrón. Eres... Teño algo aí. Teño algo aí. 79 por 39. 20 balas. Oh, hai un player aquí. Vou descargar o huevo, vou descargar. Ojo. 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 Ojito. Hostia. Player. Eso tiene que escocer. Alí hai un morto, creo. Eso. Aquí un player, un escape. Oh. Onde está o bicho? Que veña para arriba. Uf, non me gusta iso como sona, eh. No. What? Non sei cal é esta, pero... Non hai nada. Se me encontro un Bitcoin, non protesto. Cousa de onde habrá aquí? Teño media vida, teño. No, non hai nada, verdad? Hubo ventana, pero non hai unha mierda. Non está na cantera, era pa qué. Aquí non va haber caixa de arma nin de coña, verdad? Isto en teoría pasaron por aquí. Porque isto tiña que estar cerrado, non? Aunque me sale unha gráfica de máis. Pasaron por aquí, pasaron. Ai. Opa. Ahora un arma. Hai un arma. Minuto 15. Vamos intentar facer unha cousa. No, home, no. Что, блядь, живее! Чё заткнулся, блядь? Страшно, да? Вон он! Вон он, блядь! Сердца тебе! ¡Ah! No. Al tele. Dame igual. Пацаны, ну я на нуле, пиздец! No, como era isto? Fora, me la sudado. Tranquilo, xa iba a soltala, jódeste. Colle outra. Bonita máscara, non podo collela. Non escoito, non me gusta o que escoito por aí. Ah, quieto, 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 quieto. Tengo outro bicho. Oh. Pachanga, go. Fora, dentro, fora, dentro. Unha pipa! Te quedas sin puntos. Un silenciado arriba, que guai. Oh, oh, oh. Dime que sí, dime que sí, dime que sí. Isto non conta. Ah. Ai. Aquí viñan. Sí, non? Sí. Ah, que estaba aquí. Ok. Aunque encontro unha gráfica palme, cágome en todo. Bueno. Aquí había algo. Unha midana. Imagínate encontrar un MP5 ahora, ¿no? Estaría entretenido. Gráfica... No. A ver, por lo menos aquí habrá algo, ¿no? ¿Qué pasa? Ah, bueno. Que isto non vai aí, é verdad. Silenciador. Este silenciador híbrid 46 valía? Non me acordo. Isto igual me pode salvar a vida. Mira por esto. 9 minutos. Que hai aquí? No. No. AP20. Non creo que teña suerte, non? Pero... Ah mierda de escopeta. Vale, fora. Que salidas teño? Sí, para comprobar. Sewer River. Cougar, si está. Elevator, Pino... ¡Qué mierda de salidas! No me digas. Gracias por o consejo. A non ser que me pille o transit. Ajá. Mira, vou pasar por o Cabán. Me la suda. No, creo que no. Ou sí. No. Buah, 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 buah. ¿Qué es Jesucristo ese bot? Que non hai cobogones. En verdad non os hai, pero... ¡Oh! No. Hostia, iso estaba así antes, o aparcamiento ese. Acaba de mirarme un sniper desde arriba, ou mirei mal. What? Disparáronme. Que hostia me disparou aí? Que hostia me disparou aí? Que locura. Imagínate que fora este couso. Igual palmo porque por aquí é zona de scavs full. Pero quero comprobar unha cousiña. Si está aberto. No. Cando veño de escape está a porta cerrada, pero pódese abrir. Pero cando veño de player nadie abre a porta. 4 minutos. Era aquí Subir River, non? Creo. Si non, a pregunta é, teño bengala? Non teño bengala. Que buena. Non teño bengala. Ты замес, что ли, хочешь? Будьте замес! Vente rápido, non teño tempo. А вот, вот! Balas. Ah, teño balas aquí. Trae pa cá. Teño arma, jóderte. Rápido, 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 rápido. Que es... Vamos, rápido, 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 rápido. Vale. Non sei se me dá tempo a lootear todo isto. Ok. No. Un minuto e chego alí. Non sei se chego nun minuto, eh. No. No. Hai unhas vibing aí, pero... Nada. Con que hai un player aquí ahora. Ai, salín. Por fin. Espero que non che queden moito máis puntos.